Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Nagaland laga Public Health Engineering aro Cooperation Minister Jacob Zhimomi pra aji Doctor Chumben Murry nimite campaign kuria homoi kuishe, PM Narendra Modi laga government pra North East te infrastructure development, airports, national highway, nohoile bi communication gap thaka, basic fundamental requirement lagi thaka khan country logote jorai dishe. Tai pra manu khan ke jai kena nijor laga security aro future nimite vote dibi koi kena mangishe. BJP led NDA government Lok Sabha election 2024 jita tu foregone conclusion ase de. Jita la tu etu tu jitise. Etu laga connection pra aji NDA laga family member, NDPP pra ami khan PDA consensus candidate hoi kena ami khan Doctor Chumben Murry, former minister, laga rally te ami khan dukh paile bi bohi ase. Apni khan sob ke dukh paile bi na bohi dia karne bishi khushi janai di ase. Dimapur, Chümoukedima, Niuland, sob eki logote alag alag jabo na para karne apni khan ke matise. Bishi manu ahibo mon ase, hoile bi communication, transportation problem thaka karne aha nai. Bishi manu tu gorom hoi kena bahar jaise. Aru koa nishina bishi airport te bi rukhi ase. Ekta kobo mon thaka tu, Prime Minister Modi la government pra India te aru North East te ki kam kurise apni khan jane, including Nagaland. Infrastructure development hoile bi, airports hoile bi, national highway hoile bi, communication gap thaka, basic fundamental requirement etu thaka, North East te communication gap thaka etu jorai dise de, Nagaland bi milai kena. 60 years ami khan dusra political party, national party, Congress pra lead kori kena opportunity paise to. Tai khan laga time te kile kora nai? Etia Prime Minister Modi pra bosti bosti te, urban habitations khan te, marginal section khan ke, BPL families khan te, ghor na thaka khan, ghor banai kena, rooftop thaka facility banai kena, housing society, housing, urban elevation etu dia ase, Prime Minister Modi la government pra. Rural area te tina ghor na thaka, kher ghor thaka khan bi pura etia replace hoi kena CGI sheet dia ase. Prime Minister Modi pra free tap water connection facility dia ase ghor ghor te, Jal Jeevan Mission pra. Swachh Bharat Mission te sob te toilet banai dise, rural household aru urban household te. Sanitation te priority di kena etu korise. Human values tu rakhibo lage koina. Rasta nathaka kiman thakise North East te, four lane, six lane banai, Nagaland te bi four lane bi banai dise, Purana Bazar pra loi kena Chümoukedima tok bi banaise. Aro 100 meters away parallel te etu Patkai te etu bi four lane banai di kena ase. Prime Minister Modi pra etu bhal kam etu khan kora karne bia pai ase Congress party tu. Tai khan bi opportunity paise 60 years. Ki kori thakise? Aro India tu fit hobo lage, healthy hobo lage koi kena Fit India movement bi shuru kori kena etia bimar simar hoa laga family khan medical expenditure bishi high thaka karne Ayushman Bharat pra 5 lakh each households India te kiman ase, sob ke etu facility di ase. Cancer treatment karne, liver transplant karne, kidney transplant, kiman expensive ase etu treatment, medical treatment tu. Subsidized medical medicine khan dibo koi kena etu khan tok bi jai ase. First time pregnant Teenage mothers khan ke account te 10-10 hajar dia ase. Farmers khan kiman ase, etu khan la zero account thaka tu 6,000 di kena Naga manu bi etu farmers thaka khan, progressive farmers khan aru push kuribo kena itna kuri kena ase. Welfare program iman kuri kena ase. Senior citizens khan karne pension scheme iman banai dise Prime Minister Modi la government pra. Etu khan kora karne Congress party tu bia pa ase. Aro chance dibi koise, 60 years Indian independence piche te, 60 years tahan government cholaise India te. Welfare program khan ekta ba kone, corrupt practices khan thakise. Transparent thaka nai. Aro bhal kam kuro koi kena Prime Minister Modi third term jai kena India te alliance party kiman ase, NDA alliance te thaka khan sob ke privilege di kena 350 to 70 BJP ekla bi government kuribo paribo hoile bi alliance partner khan, alliance spirit maintain kurina, cultural tradition respect kuribo hoina, sob alliance te ani kena, sob ke ministry te bi opportunity pai kena, notice te bi bishi pai kena ase. Koa nishina Naga manu bi pabo lage, etu ama khan la prarthana ase. Sob ke loi kena MP thakile bi nathakile bi development tu sob ke justice kore ase. Ami khan enaka party ke nidi kena aru ki laga party future te etu commitment dia party ke jabo, already test and trial error bi kori loise. 60 years ta khan ke dise, koribole pare nai. Enaka kora party Prime Minister Modi pra NDA cholai kena jai ase de. Third term te etu jitibo koa tu etu tu foregone conclusion ase. Margin tu huge hobo lage. Aru Naga manu bi ekta MP thaka tu 100% turnout kuribo nagale bi 90 plus percent turnout kuri kena percentage bi highest all India states te Lok Sabha MP Nagaland pra highest margin paise kore kiman dangor kotha ase. Etu aim kora ase de ami khan. Etu sa ase. WhatsApp te ki circulate kora ase, ama khan etu te, etu khan te eku mon chinta nai. Apni khan etu ke janibo lage. Sob pra bhal Prime Minister Modi pra etia ki kore ase young generation karne? Pora likha ekla nohoi kena, North East National Education Policy 2020 te sabi to, drop out khan thaka bi na charibo koi kena policy te incorporate kori kena, social organization khan te, fields khan te expertise khan, etu khan ke bi etu education system te incorporate kuri kena, etu khan pra etu khan ke bi shikai kena qualified kuri di ase to. Innovative, innovation te etia stress kuri kena India la youth force tu develop kuribo koi kena etia ja ase, including Nagaland. Naga manu bi ami khan laga capital tu ami khan la youth force ase de. Kali tu apni khan, ami khan la bacha khan, educated thaka khan, etu pra ami khan ke lead kuri kena jabo wala ase. Ekdom bhal pra etu kina kuri kena gainful employment te gusabo, etu bhabna ami khan Nagaland government bi ami khan Chief Minister Neiphiu Rio pra loi kena ami khan etu government te kotha kuri ase. Khali mere BA MA pass howa karne livelihood tu assurance nai to. Hoile bi job oriented programs khan, skill development program khan etu kuri kena Government of India pra etu launch kuri kena ase. Startup program khan etu khan kuri ase etia. Ami khan Naga manu tu gopal bhal ase, Naga manu tu mati ase. Etu hi ami khan la capital ase. Etu khan sob bhabna kuri kena, kitu government, kitu party pra welfare program kuri kena, kitu party pra minorities karne bi bhabna kuri kena kam kuri ase, etu party jabo lage de. Congress aru tai laga national other party, ally party khan tu 60 years opportunity paise de. Hoile bi, what was the problem? Because the country was governed by only one family. It is not possible. Our 140 billion population in India is dynamic. Lot of challenges ahead of them. It cannot be resolved by one family. We have given them 60 years' time. Poverty level 2014 laga age te tu kiman thakise, aru etia poverty India te level kiman ahise Prime Minister Modi aha piche te. Etu gap tu bridge kuri dise de. More than 50% families living in the slum areas, in the urban, rural areas, semi-urban areas have been developed now. They are doing good business. Enaka ami khan laga economic priority thakibo lage, and Prime Minister Modi is concerned about the economic condition of each and every family in this country. The entire nation is his family. He is devoted and committed to this nation. And this is the reason why all of us are committed in the state, and our candidate, our consensus candidate, Dr. Chumben Murry ji, who is qualified, well informed, and dynamic, will only go and strengthen the Honorable Prime Minister Modi's government, the NDA government at the center. Etu karne, ami khan sob milai kena date April 19 te general election te kinaka mon di kena ulai, parliamentary election te bi, MP election bi ulai kena 99% ghor para ulai kena, vote for your safety, vote for your future, your secured future, stable economic, social future for yourself. If you don't vote, you're not voting for development. That is why I urge all of you from the entire state, from the 16 districts, many leaders are here. None of the districts should be spared. Exercise your adult franchise. This is a national obligation. Ami khan sob milai kena, we will vote for Dr. Chumben Murry and we will send him to Delhi with a huge margin to strengthen the hands of the NDA government headed by Honorable Prime Minister Modi. So this is my appeal to all of you to come in large numbers and vote and exercise your adult franchise. Etia moikhan khata break ekta loina wa apni khan sai thakibi. You won't believe what happened today. I'm super annoyed. What happened, Nikra? My friends think that I don't spend time with them. So now they are ignoring me. That's worrisome. Yeah, I'm just so caught up with different aspects of life: academics, friends, relationship, extracurricular, family, and what not. I'm sure it's stressful for you. Why does it all have to be stressful? Ugh! Ikra, why don't you talk to your friends and explain your situation? But what if they don't understand? And what if they do understand? Well, it would be awesome then. Exactly. Let's not give up without trying. After all, that's what healthy self-esteem is all about. Sounds like a great idea. Let me talk to them. I have my own problems. You know, I've been trying for the basketball team for the past 2 years. I played for the tryouts again today. And this time also, I'm unsuccessful. Oh, how about you try again next year? Well, I think I will. After all, I'm not a quitter. That's the spirit, Sia. What's up, Max? I smoked a cigarette today. What? Why? After football practice, I'm pressured literally every day to just try it. I have been avoiding it thus far. Today, a new guy joined team and he went on and about how only real men can smoke. It's not a job of kids. I got very annoyed and showed him I could do it if I wanted to do. Then I smoked a whole cigarette in front of him. Oh, Max, this is peer pressure. The other day, Sia was telling me how her cousin was being forced by her boyfriend to make out to prove that she loved him. What did she do then? Well, she asked him what kind of love forces anyone to do anything. She also told him she would only do it when she feels ready for it. That's good of her. I also don't think doing something under pressure is cool. I wish I had stood my ground. This realization is what matters, Max. I'm sure you will be able to say no next time when someone's trying to pressure you. I sure will. As we grow, we may feel stressed with the increasing demands from school, friends, home, romantic relationships, and career. There are ways to manage stress, like doing something that engages you completely. Welcome back. Nagaland Baptist Church Council pra itu bar election lobole thaka opor olop age din de statement dishe, kintu itu opor kotha ulai jaise. NBCC General Secretary Zelhou Keyho pra Friday de Hornbill TV ke koise, council laga statement ke misunderstand kurise. Tai koise council pra manu sob ke clear conscience pra vote kuribi koise, aro kun party ke bi point kuria nai. Tai aro koise, itu election do Isor laga hat te hi rakhi dibole prarthana kuri ase. Keyho pra state te poisa laga power opor te bi kotha kurise. NBCC laga General Secretary Reverend Doctor Zelhou Keyho logote ase. Aru recently pra NBCC pra election laga upor ekta statement dia laga ase. Mohan itia itu laga details yate tahan la General Secretary pra hi lobo. So, can you please highlight to us again the statement given by NBCC and, you know, the response also given by GDU this morning, sir? Well, I will say this. In the first place, since that was given by the convener, he will be the right person, but I think we speak for each other because we are not speaking against what has gone out. But what I want to clarify is I think the statement has been misread or misunderstood because as the church, with this clean election movement, we are encouraging every one of us, everyone means everyone, not excluding the church, to exercise a clear conscience and face the coming election, go to the poll. So there is no pointing of finger to a particular political party and say, "This party, don't go for it, that party, vote for it." No. All of us, I think we have contributed to what we have been experiencing in our situation. And as the church, we will continue to stand on that and appeal to the conscience of the voters. Voters means the church members, non-church members. So I feel that the statement is misinterpreted, misunderstood, because in the earlier statement that we have given to pray for this coming election, we said, "Let God factor be the determining factor." And then we said, "God's will be done." You know, when we say God's will be done, be it ever, because we believe that God can turn a bad situation to become good. So we place the whole election system into God's hand, and we will continue to pray that the best will come out of it. Yeah. Alright. Sir, apni itia pra you use the word something we are experiencing, sir. What kind of experiences are you talking about, sir? Well, when we say we are experiencing our election system, you know, we all know it's not a hidden thing. We all know that it is not going well. You know, selling of votes, buying of votes, all those things, and in the process, we may not even be electing the politician. We are electing someone, but that someone may not be a politician. Politics is supposed to be played by politicians, people who have the burden, who can take the state, the people, the constituency forward. But we all know that money power is there. So what we are experiencing is everything that we are experiencing today. Yeah. Sir, you have said use the clear conscience. So can you elaborate on what do you mean by that? Yeah, when I say a clear conscience means, you know that doing something is wrong, but you still do it. You go against your conscience. So if something is wrong, and if you know that something is wrong, don't do it. Don't do it. Mokokchung District bhitor te Mangkolemba te thaka New Model College Friday te tai khan laga sobse poila literary program rakhishe, kute GHSS Mangkolemba aro Baptist Higher Secondary School pra part loishe. Etu program tu Venturing Towards Excellence laga team chulai kena loishe. College laga principal Dr. Penjong Gumba pra welcome address dia homoi koishe literature tu art ase, kute ordinary khan pra extraordinary discover kure. Tai pra students khan ke life laga alag alag perspective sai kena manu khan ke inspire kuribi koishe. Agete program ke Assistant Professor Education Techano Kitan pra chair kurishe. Dr. N.W. Ayangla GHSS Mangkolemba pra invocation prayer kuri dishe. Aro BA second semester laga Limain La pra special number dishe. Tinta institutes laga students khan debate, extempore speech, poetry writing, painting, photography, slogan writing aro essay writing te compete kurishe. Program laga main highlight tu cosplay thakishe. Former Naga People's Front candidate from the 7th Peren Assembly Constituency, Kinguti Joseph pra party leaders lote tai laga resignation tender kurishe party pra aro Congress candidate ke support kurile announce kurishe upcoming Lok Sabha elections te. Ekta formal communication te tai pra address kura te President of the Naga People's Front headquarters te Kohima te Kinguti Joseph pra alag leaders lote resign kurishe, both primary aro active membership pra party laga Peren division te. List of resigning members te ase Kehung Hekoi, Secretary of Central Office Bearers, Sarah Ziliang, Secretary of Women Central Wing, Atile, President of Peren Division Women Wing, Satui Langrak, President of Frontal Wing, Youth Wing Peren Division, aro alag khan thakina. Aji Saturday te Chumukedima City Square te Wotsa Fine Arts aro Training Center pra Advent World Arts Day manai kena open exhibition aro sale organize kurishe aro exhibition te alag alag kisam laga art style aro sculptures khan dikhi paishe. Hornbill TV pra training center laga proprietor Hekuto Wotsa ke kotha kura homoi Wotsa pra Naga youths khan ke fine arts laga skill tu age loi jabole encourage kurishe. Etia details hobo. Yate aji jama kurina ase City Square Chumukedima te, jote Wotsa Fine Arts Training Institute pra yate Advent World Art Day celebrate kuri ase. Aru yate ami khan yate dikhi ase, tahan la exhibition jai ase. Abi yate kotha kuribo aru details janibole yate la proprietor pra. Apuni khan yate aji exhibition held kuri na thaka toh, yate apuni laga institute, itu laga ami khan ke olop details janai dibo, sir. Acha. Thank you, Hornbill TV. Aji ami khan yate aha toh hoile toh Isor morom pra ami khan yate art exhibition aro World Art Day celebrate kura laga toh date 15 te ase, hoile bi ami khan olop advance kuri kena aji yate kuribo para ase. Aro yate ami laga institute toh hoile toh Wotsa Fine Arts Training Center koi kena etu Purana Bazar te khuli kena ase. Aro ami laga student tu etia tu any 17, 18 student ase. Aro ami tai khan ke sika nisna tai khan bi bishi advance art laga interest bishi hoi kena enika picture khan bi art laga etu fine arts etu khan kinika banabo lage etu bhal pra he kuri kena tai khan laga kam bi enika expose kuribo koi kena aji yate he kuribo pare ase. Apuni khan la institute to khali yate hi nohoi koina alag jaga te bi apuni khan puila exhibition kuri koina huni paise. To itu khan laga apuni khan la activities laga olop highlight kuri dibo. Ami khan ja sal bi ami khan supermarket te World Art Day kuri kena tate pra exhibition bi kurise, aro tate pra bi ami khan art laga activities khan etu khan bi sob etu show kuri kena, aro manu khan bi sob ahi kena etu ami laga student khan pra kinika picture khan, kinika fine arts laga etu kinika banaise, etu khan bi sob sai kena bishi khushi pai kena visitor bi iman appreciate di kena he thaki ase. Aro ami khan outdoor painting koi kena Zoological Park te, nohole Rajbari te enika student khan loi kena still life painting etu khan kuri kena enika student khan ke enika promote kuri thake. Thank you, sir. Yate exhibition te dikhia nishina bishi sundor sundor art la majot te yate bi bishi sundor ekta dikhi ase apuni khan, title ase Comfort. Aru koa nishina the artist behind the art yate ami khan lote ahi kena ase. To yate brother ke hudibo moi. Brother, apuni laga itu la art laga inspiration ki ase aro apuni la art style laga apuni ki ki cholaise yate ekbar mohan lote share kuribo paribo? My name is Krizokoto Christopher. Moi etia Watsa Fine Art te second year kuri ase. Aro itu image tu moi khan la farm te ene sa tu moi ke bishi inspire kurise. Just in remembrance of my grandma who just passed last year. To moi tu realistic te focus kure. Itu ase. Itu thakishe aji la report, moi Lee Chang with cameraman Wong, Hornbill TV, Chumukedima. Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.